Governu seidauk iha desizaun atu halo kooperasaun ho ospitál Atambua hodi transfere pasiente timoroan halo tratamentu. Foin lalais ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o viajen privadu ba Atambua, Indonézia, no hala'o mós vizita ba ospitál balun iha Atambua. Iha vizita ne'e lideransa Ospitál Atambua hato'o nia inisiativa hakarak mós fó atendimentu ba pasiente timoroan, wainhira governu Timor-Leste hakarak transfere pasiente ba Atambua. Portavós governu Adair Tugu hateten, governu seidauk iha desizaun no sei tetu hela hafoin bele iha konkordánsia. Pozisaun Primeiru-Ministru nian, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ba audiénsia kinta-feira semana kotuk ne'e, kuandu Prezidente Repúblika fila hosi vizita privadu iha Atambua. Mak Prezidente Repúblika hatete ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ha'u mós iha informasaun hosi Atambua, sira dehan katak governu lokál ne'ebá ne'e karik mós hakarak fornese sira-nia fasilidade ospitál, kuandu ita mós bele halo transferénsia pasiente ba ne'ebá. La'ós dehan katak governu konkorda tiha ona, lae. Ne'ebé atu hatete de'it katak governu ba atu halo tratadu sira-ne'e, akordu sira-ne'e kan governu nia kompeténsia. Governu sei haree hotu posivel. Tanba, em princípio, transferénsia pasiente ne'e ne'e, ita buka oinsá atu salva moras ne'e. Seidauk halo akordu ida ho Atambua. Ohin deputadu sira iha deklarasaun hatete. Hanesan loos governu deside tiha ona, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru dehan ba Atambua, lae. Ema fó ema nia opiniaun kuandu Sua Exelénsia Prezidente Repúblika vizita ba semana kotuk, vizita privadu tan. Mak Sua Exelénsia Prezidente Repúblika hatete ba Primeiru-Ministru, iha mós informasaun sira Atambua mós hakarak fó fasilidade ida-ne'e. Ne'e mak Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ko'alia iha Parlamentu, iha deputadu sira ohin, dehan katak hanesan fali governu ne'e halo tiha ona akordu ho Atambua. La fasil hanesan ne'e, tanba ita trata ita-nia povu ho kuidadu. Se sira iha fasilidade ne'ebé ke avansadu, karik ita sei haree. Mas la fasil hanesan ne'e. Tanba la fasil ne'e mak ita durante ne'e jere ho didi'ak akordu ho ospitál sira iha Indonézia, iha Singapura, iha Malaysia. Iha nasaun balu mós aprezenta hotu. Mas ita, lae, ami sei hola ne'e lae. Antes ne'e, governu Timor-Leste halo ona kooperasaun ho Singapura, Malázia ho Indonézia, hodi transfere pasiente timoroan ba halo tratamentu iha nasaun hirak ne'e. Governu mós iha ona planu atu estabelese kooperasaun ho Ospitál Darwin, Austrália, atu transfere pasiente timoroan sira. Agostinho da Costa, Adérito Ximenes, GMN.